Conversemos. Entrevista Manganga. Conversemos. Muy buenos días para todos. Hoy desde el domingo 12 de octubre. ¿Qué día? Es un día, no sé si para festejar, pero sí para la radio festejar. Feliz cumpleaños, Radio Manganga. Qué lindo. Y se nos ocurrió con Pablo ahí compartir algunas cosas desde acá de la radio. Un proyecto que nace hace 3 años, hoy estaría cumpliendo 3 años. Sí, pusimos ahí como una fecha significativa. Arrancamos un poco sí, octubre, antes, después, octubre. Exacto. Y del 12, que es una fecha que a nivel latinoamericano sobre todo no hay nada que festejar, sino que es de lucha, pero también nos gustó agarrar ese compromiso de decir octubre, una fecha movilizadora, el 12, y bueno, nada, como una fecha también de decir, bueno, arrancamos. Uh-huh. Y también porque nosotros pensamos un poco que la radio tiene que, más allá de informar, también apoyar al cuestionamiento, apoyar a crear la identidad, a pensarnos como seres comunitarios, como que habitamos este territorio, particularmente en la radio, ¿no? Las radios comunitarias tienen un poco esa función. Y así que, bueno, bienvenidos y bienvenidas a esta conversación entre Pablo y yo, Mariana, quien les habla. Mariana la compa, que también hemos pensado y tenemos como una experiencia, pero no del lado de decir qué experiencia que tenemos sobre radio, sino de las experiencias que hemos pasado por el cuerpo muchas veces la radio. Mariana, que yo hoy por hoy la parte de salud comunitaria, que es como un servicio que queremos dar de la radio, pero también de ser psicóloga, ha estado en Radio Vilar de Bo, en la cárcel de mujeres haciendo radio, en el INAU, ¿no? Como que la radio, y no lo decimos como currículum, sino como que algo que realmente nos gusta y creemos que es una herramienta y un lugar para, no sé, para realizarnos, para contarnos, ¿no? Entonces, para convivir, para pensarnos juntos, para generar pensamiento crítico, para promover la autonomía. Para conocer los vecinos, porque nosotros cuando venimos acá sí, dijimos, bueno, ¿cuáles son las radios que andan a la vuelta y demás? Y bueno, y crear la Radio Manganga también tiene una parte, por lo menos, de conocer al vecino en que anda, en esta vecindad también tan rica de la zona oeste de Maldonado, ¿no? Que cada vez descubrimos cosas que nos sorprenden. Y todos los lugares que hay, acá también es lindo, acá también es lindo, es todo muy lindo acá, así que bueno. Bueno, y para festejar, tenemos como 3 cosas como para compartir ahí con ustedes. La primera, que le vamos a contar un poquito más sobre Radio Manganga se va a Colombia en representación de AMARC Uruguay. Se va a Colombia. No te puedo creer. El domingo que viene, domingo 19, va a estar trabajando allá. Después le vamos a compartir algunos hitos que para nosotros fueron importantes del recorrido de estos 3 años. Y después les vamos a compartir también el proyecto que se viene para 2026. Opa. Todo es compartir, invitar, porque obviamente que este espacio radial, este espacio de radio, que es una radio online, tiene como una cuestión de ida y vuelta, ¿no? Están abiertas las puertas para participar, como ha sucedido con un montón de gente que seguramente vamos a nombrar ahora. Así que bueno, y también queríamos, antes que nada, compartirles o pedirles que pudieran comunicarse por el WhatsApp de la radio, contando alguna cosa que les haya gustado en este tiempo, cuál ha sido el lugar de Radio Manganga en su vida, entre comillas, en su vida cotidiana, qué cosas les gustó y sobre todo qué cosas les gustaría, qué función les gustaría que cumpliera la radio o qué cosas les gustaría escuchar desde la radio. Así que tienen la invitación hecha. Para seguir participando, ¿no? En esto. Exacto. De que el día a día ha marcado la agenda de Radio Manganga y también abrir un espacio de cosas que obviamente a veces no vemos o tienen ganas de que se puedan escuchar
en el aire, en la web, en la parte de Radio Mangangá, así que estaría bueno que nos manden ideas, cosas que podamos implementar en la radio. O quieran sumarse a implementar también, obviamente. Sí. Bueno, vamos a empezar contando esto de que Radio Mangangá se va a Colombia. Bueno, ¿Qué va a hacer Radio Mangangá? Primero que nada, somos miembros de AMARC. Una cosa que hay que también decirnos que por tiempo o por organización o lo que sea, Radio Mangangá como que no ha siempre mostrado que es parte de una red mundial, local, que es la Asociación Mundial de Radios Comunitarias, que se llama AMARC. Una asociación que nació en los años 80 en Canadá y que se ha expandido, que es una de las redes más fuertes de radios comunitarias del mundo. Soy miembro hace un tiempo, sobre todo desde la parte no de Radio Mangangá, porque es nueva, sino que desde el 2000 y poco en la parte de TIC, ¿no? De Tecnología de la Información, dando un apoyo técnico, dando talleres a los distintos miembros de la red comunitaria Uruguay. Y siempre con el vínculo con las radios comunitarias que nos encanta. Y bueno, cuando nació Radio Mangangá, revincularnos, pero ya de una radio de que somos partícipes, bueno, empezamos a entrar a la organización otra vez. Se maneja sobre una asamblea y una mesa. Fuimos parte de la mesa y surgió desde AMARC en convenio socios con UNESCO, una capacitación de todos los miembros de las radios comunitarias de América Latina y el Caribe. UNESCO está interesado en capacitar a los miembros de las radios en lo que se llamó la alfabetización mediática e informacional, AMI, que pueden encontrar, googlear, AMI de la UNESCO, que lo que es tratar de tener herramientas, conceptos, pensamiento crítico con todas estas nuevas información y tecnologías digitales. Y bueno, y ahí también sale el encuentro que vamos a tener en Colombia desde el domingo 20... No, el lunes 20. Sí, en realidad me voy el domingo para que empiece el lunes 20, va a ser en Cartagena de Indias, hasta el 23, el jueves 23, que vamos a estar las radios comunitarias. El objetivo del encuentro regional es vamos a vernos, a abrazarnos y seguir juntos y juntas soñando y luchando por un mundo mejor, tomarnos el pulso al estado de nuestras radios comunitarias asociadas, los capítulos nacionales, la red de mujeres, ¿no? Y cantidad de programas de fortalecimiento que tratamos de activar y algunos reactivar, porque también la participación ha menguado en distintos lados, el capitalismo, el extractivismo, el colonialismo, ¿no? Bueno, ha impactado mucho. También. La situación latinoamericana impacta y muchas veces las radios comunitarias que tienen una fuerza muy grande en ese sentido han sido impactadas de mala manera por distintos motivos. Entonces encontrarnos también está muy bueno. Y estar orgulloso de que Radio Mangangá va como representante de Uruguay, que Uruguay es un representante históricamente muy fuerte, porque siempre tiene como una postura importante en el sentido de la independencia, sobre todo independencia económica, ¿no? En esto de que las radios comunitarias tienen que ser pobres, precarias, saliendo mal al aire. No, nosotros siempre luchamos contra eso. Y tiene una característica Uruguay que muchas veces tiene muy poca banca internacional, ¿no? O sea, en algunos países que están en una situación mucho más embromada, mucho más precaria, la ayuda internacional llega mucho más. Y en Uruguay no. Entonces también tenemos de alguna manera cierta independencia en ese sentido. Y muchas veces nuestros planteos se escuchan como más radicales también, ¿no? Un poco claro, más tenemos radicales. como la libertad de ser más radicales, porque no nos dependemos de nadie, ¿no? Entonces también hubo cuestionamientos sobre capacitación, por ejemplo, de la UNESCO, ¿no? Porque decir, bueno, la UNESCO viene a decirnos o a capacitarnos, está todo bien, obviamente que puso plata, porque todo esto sale plata, miles de dólares. Y decíamos, bueno, nos están enseñando a bancarnos, a hacer pensamiento crítico y demás, pero también es parte de este capitalismo que es, vos sos el responsable. La inteligencia artificial hace esto, pero vos tenés que tener pensamiento crítico, saber usarlo, no sé qué.
no se nos promociona, por ejemplo, a decir, bueno, pero ¿por qué no hacemos un pedido o hacemos una manera de pedirle a las tecnológicas que piensen distinto en la inteligencia, la tecnología en general? ¿Por qué la inteligencia artificial tiene sesgo? ¿Por qué la inteligencia artificial tiene esa manera de relacionarse que siempre te da respuestas lindas? No, pensalo distinto, ¿no? ¿Por qué no vamos y cuestionamos a eso? No. Uruguay sí lleva ese cuestionamiento. Bueno, estamos en eso, estamos reuniéndonos y pensando en esas cuestiones, pero sobre todo en esto de que no gustó mucho, hizo mucho ruido, esto de adaptémonos a lo que hay. Claro. Entonces ahí ya... Bueno, se vivió así como desde Uruguay en la mesa, ahí va. Sí. Está bien, buenísimo. Bueno, vamos a ver, después prometé una, ¿no? Porque no vuelvo, porque no me dan el pasaje de vuelta para andar pateando. No, pero bueno, después vamos a hacer otra entrevista para compartir y capaz que algún taller, alguna cuestión en ese sentido. Eso y obviamente yo tengo ganas de mandar material desde allá, alguna cosita cortita de la radio. Genial, ¿no? genial. Y entrevistar a compañeros, bueno, lo que está pasando en Ecuador. Hay cositas de primera mano que voy a tener ahí. Exacto. Con los representantes, que está buenísimo, ¿no? La gente de México, etcétera, ¿no? Cuestionamientos. Qué lindo, bueno. Que te vaya muy bien. Sí. Te vamos a extrañar por acá. Va a estar bueno. Bueno, la otra cosa que queríamos como compartir un poco, para no hacerla muy larga también, en realidad, algunos hitos, que hemos vivido en estos 3 años, ¿no? Cuando pensábamos un poco la entrevista, a ver qué podíamos compartir desde acá, habíamos dicho algunas cosas, ¿no? Como la primera, por ejemplo. ¿Cuál fue la primera? El puntapié inicial, sí. Fue una entrevista así. Fueron como 2 entrevistas que marcaron un poco, que fue cuando en un grupo de WhatsApp nombraron desde, están metiendo las antenas 5G en la escuela. Y empecé a averiguar, a preguntar, y era un convenio que tenía ANEP con Antel en el periodo anterior de gobierno, y estaban poniendo las antenas 5G en el predio de las escuelas, sobre todo acá en Maldonado y Lavalleja. Bouvier, que después fue el ministro de Ambiente, era el director, la parte de director de Antel, y andaba inaugurando antenas dentro de los predios de las escuelas. Uh-huh. Y en la escuela de Nueva Carrara se enteraron las familias, madres, ¿no? Y los padres y las familias, y ahí empecé a averiguar, y bueno, y había una organización que no estaban de acuerdo de que se instalara ahí. Había una organización más grande en otros lugares de Uruguay que venía con integrantes de Uruguay, ¿no? La parte de esto puntual de las escuelas era algo muy puntual. Solo esto. Después sí hay un movimiento que es mundial, que es sobre el 5G. Ajá. ¿No? Sobre el impacto del 5G en nuestros cuerpos. Por ejemplo, de que después la Organización Mundial de la Salud sacó unos papers medios tibios, pero que dejaba entrever, y algunas cosas decía que tenía impacto, uh-huh, y que podía tener repercusiones sobre el cáncer en nuestra célula. O sea que fue el puntapié inicial para ponerte a investigar, que eso yo me acuerdo lo hiciste vos y dijiste, ahora vamos a lanzar la primera entrevista y compartirla, y a partir de ahora vamos a concretar esta idea que andaba sobrevolando en nuestra vida cotidiana. Ana conversaciones. Paula, llamé a la madre Ana Paula, y contó, y salió el primer podcast, y el otro que salió fue el de Paula Bon, cuando estaba lanzando el disco Poblada. Fueron como fueron los hitos inaugurales ahí. Arrancó. Porque también, y eso lo podemos hablar después, de que esto de querer empezar, bueno, ¿cómo hacer? Porque una de las cosas que siempre en la cabeza de tratar de empezar un proyecto comunitario sin plata y demás, de que no se caiga al poco tiempo. Entonces, ¿cómo hacer? ¿Qué es posible? Entonces, lo posible nos parecía que era el podcast, algo grabado, que nosotros podemos manejar los tiempos, algo en vivo, es una infraestructura que tiene que estar, un tiempo, etcétera, etcétera. Entonces, el podcast fue algo manejable, es algo manejable.
Entonces empezó ahí la movida de crear podcast sobre situaciones de acá, de la que comunidad. surgen de la comunidad, necesidades, de la comunidad, ahí sí, va, sí. de la comunidad. De la comarca, como le digo yo. De la comarca, como dicen muchos, sí. Después empezaron a aparecer otras situaciones, ¿no? Y después lo que se conforma como la red APA, Ambiente Piriápolis y alrededores, que no estaba conformada de esa manera, pero que está preocupada por Zanja Honda, por el desmonte. Nos empiezan a aparecer cosas. Empezamos a ponernos en algunos grupos de WhatsApp y nos empezamos a enterar de situaciones, el desmonte del Cerro del Toro, bueno, hay Pan de azúcar. el Pan de Azúcar, después empieza a aparecer, sí, como distintas charlas también desde esta red, empezar a cubrir charlas, más reciente lo del Picudo Rojo. No, cosas de interés y empezar a tomar el pulso, a tomar la temperatura de lo que es esta zona, y que hay muchísimas cosas, ¿no? Hay muchísimas como inquietudes de la gente, hay muchísima gente que quiere vivir en un lugar que esté cuidado. Después nos empezamos a cuestionar qué es cuidado para vos, qué es cuidado para aquel. No, yo quiero luz, no quiero luz, quiero una calle bituminizada, mejor así, la seguridad, cómo visualizamos cada uno. No, empieza a haber esa convivencia del territorio que está interesante, ¿no? Porque hay distintas maneras de vivir el territorio, no solo porque estamos acá, sino porque muchas veces no estamos. Hay gente que tiene casa, ¿no? Como todos sabemos, hay gente que tiene casa y viene en verano, hay gente que tiene casa y después de la pandemia, la que era de verano, se hizo su casa residencial. Como nosotros. Ajá. Y después la gente que es oriunda de acá, que vivió acá, tiene familia y todo lo demás. Entonces, hay como distintas maneras de vivir el lugar. Y eso hace como una zona oeste muy rica en cantidad de cosas, ¿no? Diversa, y ni hablar de que entre arroyo y arroyo, que son los nombres de los balnearios, ¿no? También hay una convivencia distinta dentro. Solís es distinto que Punta Negra, Bellavista es distinto que Playa Grande, ¿no? Ni que hablar de la zona rural, por allá Solís Grande, Gregorio Aznares, kilómetro 110, Nueva Carrara. Cómo nosotros, los que vivimos en la costa, vemos la ruralidad, y cómo la gente rural, que muchas veces es oriunda, ve a la gente de la costa, cómo convive con la costa, el mar, el arroyo. Sí. Todo eso en realidad es lo que ha dado desde esa diversidad han surgido como algunos temas que Radio Manganga ha tomado y ha tenido el lugar de compartir información, de difundir lo que está sucediendo. Me acuerdo en las coberturas, por ejemplo, de la audiencia de Punta Ballena, de la de Mar Libre de Petróleo, algunas entrevistas al respecto, y cosas que salen al aire y otras cosas que también no salen al aire, pero también de participar, ¿no? En realidad de vincularse, de ser parte de esos grupos, de participar de las reuniones, de sumarse a la militancia en ese sentido, ¿no? Porque sí, no dejamos de ser vecinos. Exacto, pero la red, digo que la información que sale es una información sintetizada, pero que también parte de esto, ¿no? De la militancia o de el sumarse para poder comprender de una manera más amplia o escuchar de una manera más amplia cuáles son las necesidades. Y así se fue como conformando, ¿no? Después también creo que ahora hay mucha gente que va como demandando, digamos, o pidiendo, ¿podés publicar esto? ¿Podemos hacer esto? Nos convocan para distintas cosas que, bueno, sí, en el 2026 se irán enterando. Pero bueno, también hubieron otras cosas que fueron como importantes en este sentido más allá de importantes en el sentido de poner como un hito, ¿no? Cosas que fueron como constitutivas, que vos decís, bueno, se está como, ¿no? Estamos creciendo, implica más tiempo, implica como un proceso de dedicación de muchas horas semanales, ¿no? De trabajo, sobre todo vos que sos el que edita y el que al que contactan, ¿no? El que tiene el teléfono de la radio.
el que maneja un poco ahí las relaciones con la comunidad desde la radio. ¿Qué otro hito te acordás? ¿Qué otra cosa te parece que puede haber sido como esto constitutivo de lo que es hoy Radio Mangangá? Me parece que las audiencias son un lugar muy potente. La audiencia en sí, las audiencias públicas estoy hablando, cuando se presentan un proyecto. El proyecto de Punta Ballena me parece que tuvo un impacto general en toda la organización, las organizaciones socioambientales. Yo quedé muy impactado, quedamos muy impactados en todo lo que fue ese movimiento, ese lugar, ese momento, ese evento. Y me parece que nos marcó en el sentido de que acá hay una participación de la gente que quiere hacer que las cosas pasen y que nos beneficien a la población. El poder inmobiliario, el poder político, el poder económico, lo puede todo, y todo ese aparato que nos cae encima y quedamos como insignificante, que viene de la mano del capitalismo, neocolonialismo, etcétera. En ese lugar no ganó, ¿no? Es decir, acá no ganó. Y después la muestra está de las 34.000 firmas que crearon, los políticos que fueron los que avalaron ese proyecto, los dos periodos de políticos de Frente Amplio y Blanco aprobaron eso, y después con dijeron no le demos bolilla a esta gente porque esto ya está, mirá, políticamente hay acuerdo, y el pueblo y la sociedad dijo no es así. Entonces me parece, y después obviamente se dieron vuelta en el aire y lo aprobaron como posible área protegida, y eso me parece que fue un respiro de esperanza, decir qué lindo que Radio Mangangá está acá, fuimos parte y aportamos en la parte de comunicación de lo que fue toda esa trayectoria, que fue un granito dentro de todo lo que hizo la gente de Punta Ballena, que fue increíble. Pero sobre todo nos transformó a nosotros, ¿no? Sí, Nos dijo, exactamente. Bueno, sí, hay lugar para generar como proyectos que vengan como desde estas miradas, Sí. ¿no? Porque también nosotros somos nuevos acá, entonces también creer en eso fue como un impulso importante para Radio. Totalmente, Mangangá. totalmente. Como que hubo una sintonía en ese sentido, que hay mucha gente que obviamente los círculos de participación, que siempre decimos, la gente que se involucra mucho, hay gente que viene con una ideología de fondo, no partidaria necesariamente, pero viene, ¿no? El CURE, la academia tuvo mucho peso, ahí se vio mucho la importancia de la academia y las investigaciones, ¿no? En el vínculo con la sociedad. Sí, totalmente. La mismo. comunicación, nosotros promocionamos un taller de comunicación con la Facultad de Información y Comunicación, con Caplum, que es un capo que asesora el gobierno de Brasil. Asesora de Colombia, va a Barcelona al gobierno de... Porque vos estabas haciendo un curso, ¿no? Ahí justo. Entonces le comenté a Caplum, mira, estamos en esto, donde toda la participación es escasa. Acá estamos teniendo que en Punta Ballena está ocurriendo todo lo contrario. Tenemos que organizarnos porque hay mucha gente. Entonces él se ofreció con su barra ahí de también ingeniería y ciencias sociales, y amablemente, generosamente hizo un diagnóstico que ayudó mucho a como ubicar las fichas ahí en la parte comunicacional. Y nada, como que también ir viendo que el rol de la radio es más allá de transmitir cosas, ¿no? Sí, nosotros claro, siempre decimos, ¿no?, que la radio no es objetiva. Nosotros no somos una radio comercial, objetiva sobre la información, bla, bla, bla. Todo ese discurso que no es real. No es neutral. Que en realidad no es real ni en las comerciales. Nosotros somos neutrales y somos vecinos, tomamos parte desde un lugar. Y no promocionamos ciertas cosas directamente, ¿no? Entonces, eso me parece que fue afirmando la identidad. No amplificamos la voz de determinadas voces, no las amplificamos intencionalmente. Que ya tienen sus amplificadores. Exactamente. propios, pagos. Y bueno, y eso fue como fortaleciendo también, ¿no? Exacto. También me pareció importante esto que me decías ayer cuando pensábamos en esta entrevista, que fue el podcast que hicieron la Red de Mujeres de Solís Grande.
conducido por Alicia Toledo, que realmente tuvo una constancia y que puso la voz, amplificó, dio la posibilidad de amplificar las voces de mujeres que de formas de vivir, de distintas identidades artísticas, rurales. Partió de la red de mujeres de Solís Grande, que se llamó Mujeres en Red, 8 episodios. Que están en la página. Sí, por supuesto, y en Spotify, en la parte de cualquier podcast, agregador de podcast y aplicación de podcast, quise decir. Y Alicia Toledo se puso al hombro ese compromiso que había tenido con la red de mujeres de Solís Grande, y era eso que decías vos, que invitó a 8, a veces había más de una invitada, mujeres de distintos lugares y con distintas experiencias, desde artistas, escritoras, rurales, mujeres desde la cultura, gente que vive desde siempre acá, ¿no? Eso es un trabajo muy lindo como para escuchar, que está ahí también en la página. Y también eso de tener la experiencia de que la gente viene a la radio, al espacio que tenemos, de la radio, y nada, ver que eso que está bueno un espacio así. También el otro me parece que fue el trabajo de edición, que ya hace un tiempo que yo no hacía tanta edición cuando estábamos en otros medios, sí. Una edición minuciosa, decís. Una edición ya sé por dónde viene. Muy trabajada con Ramón Gutiérrez, cuando dijo: Pablo, quiero hacer algo sobre el Congreso del Pueblo, ¿no? Se venía el Congreso del Pueblo. Y también en radiomanganga.org pueden escuchar lo que es ese trabajo donde Ramón, yo edité, nosotros sacamos la cuenta que metimos como 40, 50 horas de laburo, donde él traía las entrevistas que había hecho, arriba de 10, 12 entrevistas o más, y esto rinde de acá, de tal segundo a tal minuto, y pone la canción de tal minuto a tal minuto en tal parte, ¿no? Era todo un guión como de los grandes medios, que acá en Uruguay últimamente yo no he escuchado mucho de eso, pero me encantó. Aparte de trabajar con Ramón, es muy lindo. Y nada, es decir, bueno, el potencial que tiene una radio, el potencial que tiene el podcast, el potencial de poder ir haciendo cosas lindas, de todo eso. Y después lo otro me parece más reciente, para mí fue muy importante, para la radio fue muy importante, cuando pasó lo del liceo, ¿no? Escuchar adolescentes en la radio es algo que es fundamental, nos encanta. Los niños, cuando Cuéntame un Cuento vinieron acá de la escuela y charlaban y estaban recansados, dispersos, porque salían de la escuela, y Camila peleando con los grises, peleando en el buen sentido, de decir, bueno, con todo el cariño, ¿no? En eso, tratar de leer esto, en ese qué, pero escuchar voces de niños, voces adolescentes, de jóvenes, que son todos importantes, obviamente, pero en la radio no es común. No. En la radio no escuchamos, siempre escuchamos los expertos que hablan de los adolescentes, los expertos que hablan de los niños, pero los niños no están, los adolescentes, los jóvenes no están. Entonces me parece que es un desafío de la radio, y lo que venía diciendo era de que cuando los grises del liceo de Piriápolis charlaron y estaban reenchufados. Era hermoso ver cómo estaban, Pablo, mirá que estamos a tal hora, y estaban interesados en que, che, no pasa nada si hacemos esto, ¿no? Que estaban como muy comprometidos con la causa, que era, recordamos a la gente, era el tema de poner cámaras y todo el sistema de reconocimiento por las asistencias y todo lo que todos conocemos, fue una experiencia que obviamente que ya veníamos pensando a ver cómo integrar. Estuvimos con Cuéntame un Cuento en la feria educativa de 2024. Del año pasado, 2024, poniendo el micrófono abierto, y los grises de las escuelas hacían cola para hablar al micrófono, no sabían ni qué íbamos a preguntarle. No sabían nada, pero quedaban enloquecidos. Sí, porque yo tal cosa. Y después también los gurises del liceo se entrevistaban unos a ellos. En realidad nuestra voz no, al final nuestras entrevistas no yo quiero entrevistar a ella. Y venían ellos con la propuesta. Sí, divino. Genial. Así que me parece que todo eso muestra
que vamos por buen camino, no sé. Otra cosa que me acordé en realidad fue Infinitas Flores, que también fue como una transmisión de transmisión, sí. Exacto. Febrero de 2024, ¿no? No, 23. 23, en realidad. 2023. Infinitas Flores en lo de Cecilia. Exacto, una cosa que salió ahí en un intercambio de 5 minutos en la playa. Y si hacemos esto, y Lila encaró. Sí, salió la idea de Infinitas Flores, que el símbolo de infinito es 8, porque eran 8 mujeres, de las cuales eran 4 artistas músicas, cantantes, compositoras musicales, y 4 más del palo de las letras, poesía. Ajá. Entonces eran 4 los 4 sábados de febrero, que iban a estar una con letras y otra con música, letra, música, en el patio de lo que es ahí la huerta de Cecilia, de Cecilia, que es sí. Y que nosotros transmitíamos eso por internet. Fue la primera experiencia, re linda, sobre todo por el intercambio, ¿no? Escuchábamos, veíamos y había 2, 3 personas conectadas. Pero éramos nuevos, pero quedó grabado, que está ahí también, así que bueno. Sí. Experiencias de arranque. ¿Qué otra cosa te acuerdas que...? Bueno, lo último también de la audiencia sobre el mar libre de Petrolera, decidimos no transmitir, porque el ministerio, a pedido también de las organizaciones sociales, empezó a transmitir por YouTube. Entonces eso fue como aparte terrible televisación, con edición, ¿no? Con 2, 3 cámaras, ajá, buen audio, era hacer todo un esfuerzo, que es un esfuerzo transmitir, que no tenía demasiado sentido porque era con video también, pero sí me parece que en cada instancia Radio Mangangá sumó gente, sumó audiencia. Sí, audiencia, y no te podemos mirar los usuarios que hay en Instagram y las entradas de la radio y demás, pero sí en esto de que la radio, que la gente tenga en cuenta Radio Mangangá, ¿no? Che, van a transmitir tal cosa, ¿no? Sí, ahora nos empiezan a generarse compromisos, claro, entre comillas, que también nos tiran como una línea por donde ir. Exacto. Y enterarnos, pero que es una forma también de escuchar a la audiencia, por ¿no? Supuesto. Escuchar el territorio. Siempre. Hay que tener esa oreja ahí parada hacia lo que está sucediendo, ¿no? Uh-huh. Bueno, ¿y qué otra cosa más antes de pasar al futuro? La conversa. Habla de mí, así que contá tú. Sí, no, claro, pero la propuesta de esto que vos hace años que estás, porque sos psicóloga, obviamente, lo que decidiste para hacer para tu vida y tu profesión y cómo vivir, porque eso te atraviesa, te lo venís haciendo hace tiempo, y que últimamente a nivel de medios me parece que se ha hecho ha entrado, como le dicen, en el mainstream, y todo el mundo está hablando de salud, uh-huh, de la salud mental, ¿no? Uh-huh. Esto que se ha puesto más en agenda. Sí, sí. En ese sentido, no porque está en agenda, porque es lo que decimos, nosotros no seguimos una agenda, pero sí se fue dando esta propuesta que vino de vos, de que la radio tenga un servicio de salud comunitaria, uh-huh, ¿no? Y que a partir de la conversa, estos encuentros que creaste, que ahora te pregunto a vos, ¿qué impacto ha tenido? ¿Qué relación ha tenido en esto de la comunidad? Es tener también esto de la temperatura, el pulso de nuestra comunidad acá en el día a día, ¿no? Sí, porque en la salud mental estamos todos con las redes, estamos muy estresados, muy esto, muy otro, pero queda en ese aire de, bueno, ¿cómo hacemos? Sí. ¿No? ¿Cómo fue esa experiencia? Bueno, está llegando, digamos, a sus últimos 2 capítulos. Faltan dos encuentros, son rondas de terapia comunitaria, en realidad de la cual también pueden encontrar ahí en la radio, en la página de la radio. Hay 2 podcasts grabados, vamos a seguir grabando durante ahora el verano otros podcasts más, de lo que ha sido la experiencia de este servicio de la radio, entre la radio, en principio éramos Camila Álvarez y yo para llevar adelante, y después se sumó Mariana Casares también, y es una propuesta, también está bueno que se sepa que es una propuesta de alguna manera que tiene una estructura base, pero es una propuesta integrativa, es una propuesta donde, bueno,
Mariana Casares fue sumando su expertise en terapia psicocorporal. Ella en realidad tiene mucha experiencia en eso. Y bueno, hizo un aporte desde ese lugar a lo que nosotros habíamos pensado con Camila, que Camila es una antropóloga visual que trae el cierre de cada encuentro con un cuadro vivo que queda registrado en una fotografía, y tiene toda una cosa, eso está muy fuerte. Y bueno, y nosotros hasta ahora, hasta noviembre, cerramos ahora en noviembre con una fiesta seguramente. Y bueno, sí, en realidad habla de cosas que pasan respecto de la salud, respecto de cómo es el relacionamiento, respecto también de cómo nos recibe el territorio, porque muchas de las personas que participan también son como nosotros, ¿no? Que venimos a vivir acá. Bueno, y se han trabajado temas o han sucedido cosas importantes como la prevención de suicidios. Las personas nos enteramos después, ¿no? Que en realidad nos han contado que, bueno, gracias a que han venido desde tal tiempo acá, han podido buscar otras soluciones, vínculos nuevos para personas que estaban sintiéndose solas, gente de la Capuera que se vincula con gente de Playa Verde. Bueno, no sé, han sido 2 espacios que también son espacios referentes, como la Sala Mandela de AEBU. Después hicimos también en Sauce de Portezuelo, en el Centro Cultural, que fue por ahí donde empezamos. Y después puntualmente hicimos este año uno en la Capoeira con las Orquídeas del Lago. Y hace poquito, a principios de este mes, hicimos una en la olla del Ñacurutú. Entonces, esto de generar como distintos espacios en el territorio, específicamente para hablar, digamos, de estos temas, para ser escuchado. Otra de las cosas que me han comentado es, yo participo también en otros espacios grupales y aprendí desde esto a no juzgar. Entonces pienso, bueno, si la persona, ¿no? Antes decía, dice esto por tal cosa. Entonces ahora aprendo como a aceptar que hay una diferencia, que alguien piensa diferente. Eso también hay cosas que nos han devuelto. Así que nada, en realidad me parece que también en este tiempo vamos a volver a evaluar, porque también nosotros vamos a evaluar y vamos a ver cómo seguimos para adelante, pero esperamos que en conjunto aquí con la radio podamos seguir desarrollando este proyecto y ampliando es como un movimiento de resistencia, ¿no? a estas cuestiones de salud mental. Ojalá que podamos ampliar y que podamos ampliar el servicio. Así que eso me parece que tiene la congruencia, más allá del tema, es esto de que es un servicio a la comunidad, de que también trae información desde la comunidad en ese sentido, de las necesidades y demás. Que me parece que una radio comunitaria puede aportar mucho en ese sentido, ¿no? Sí, saliendo un poco del formato de la radio. Sí, ¿no? Y sí, también tiene como eso, ¿no? Se difunde por la radio, después se realiza, también se comparte una fotografía, que es el cuadro vivo, se comparte como síntesis del encuentro. Camila siempre escribe algo por ahí. Y nada, y ahí queda como el registro, ¿no? De lo que va sucediendo. Así que bueno. Una experiencia muy potente. Creo que esperemos seguir con eso. Sí, por supuesto, y también el compromiso de seguir haciendo también podcast y contenido que salga en la radio, ¿no? Exacto. Es la propuesta para el año que viene. Nos vamos. ¿Qué viene el año que viene? Exacto. Contarle a la gente. ¿Qué se viene el año que viene? El año a la gente. Un poco la propuesta para... en borrador lo que hay, no, uno lo dice al aire y bueno, se compromete, pero no, es tratar de que ahora antes de fin de año salga en la radio online 24 horas, con música, con algunas propuestas puntuales grabadas, capaz que poner lo que ya tenemos en el aire, pero ir a la página web, que haya un reproductor, hagamos play y escuchemos música para empezar, y después ir integrando del año que viene,
programa semanal, es el desafío, la verdad. Con columnistas, con gente que viene a hablar semanalmente y que tengamos una estructura sobre eso, e ir engordando en lo que se le llama la fórmula, o sea, la radial, que es la grilla, la programación, ahí está, la programación de la radio, que nosotros podamos escuchar Radio Mangangá y nos sentamos identificados, o nos guste, y que pueda haber por ahí, ya hay una propuesta de que de noche haya música y cuentos, música y letras, algo así. Después que haya también la reproducción de productos, distintos podcasts y gente que está hablando en toda Latinoamérica, en la Vía Yala, que hay cosas muy interesantes de producción. Capaz que ahora cuando vayas vas a poder también como hacer más contactos, hacer un poco igual más. Estamos muy hicimos cosas juntos y demás con Minca Comunicación, que es una productora argentina, colombiana, boliviana, mejor dicho, argentina-boliviana, y que tiene mucha información sobre lo que está sucediendo en las distintas partes del territorio y tiene mucha interacción con otros. Taller de periodismo anticolonial, que fuimos parte también. Entonces, vínculos Radio Mangangá tiene, vamos a tener más. Vamos a reflejarlo en la programación. Exactamente. Que no hemos podido. Enterarnos de lo que está pasando afuera. Muchas veces somos muy ombligo. En el sentido de estar mirando solo información de acá, donde están pasando cosas acá que ya pasaron hace años afuera. Aprender un poco, ¿no? Capaz que aprender de otros espacios que hayan vivido eso. La invitación es a seguir participando. Esto es una radio comunitaria que está fortaleciendo su colectivo interno, ¿no? También la propuesta era para el año que viene, pero siempre decimos que es comunitaria también porque se está escuchando básicamente la voz de la comunidad, ¿no? La amplificación de lo que está pasando y tratando de ser lo más fieles en ese sentido. Al territorio. Y también en realidad acordarse de que, siempre es bienvenida la voz de quien la quiera amplificar. Sí, reitero la invitación a mandar algún audio o texto que quieran compartir sobre alguna cosa que le gustó especialmente, algún recuerdo de la radio. Que le gustaría seguir escuchando en Radio Mangangá, en esto del proyecto, si hay alguien que quiera participar. ¿Qué le agregarían? ¿No? Decir, estaría bueno escuchar en Radio Mangangá tal cosa. Sí. ¿No? Sumar Cosas, sí, o músicos de acá, o yo que sé, un programa adolescente, o lo que haya. Y que lo produzca también. Y que lo produzcan también, claro, y lo editen. No, pero bueno, la idea es que vamos a tener algún tiempo ahora entre noviembre y mitad de diciembre, para concretar un poco eso, así que está la invitación hecha. Se comunican ahí al contacto de la radio, que está en la página web, o si estás en el canal, estás en el canal y demás. Así que me olvidé de una cosa que me parece muy importante, que son los festivales, ¿no? Que participó la radio también, que me parece importante. Me acuerdo de lo del Guayabo, que participamos ahí en conjunto con Radio Rebuzna, ¿te acordás? Que hicimos una grabación y demás. Sí. Y bueno, y el último, así como que estuvo el otro día, hace poquitos días, que fue el de Festival de la Primavera de las Flores. Divino. Así que esos espacios también son súper importantes para la radio. Cuando uno dice radio, muchas veces tenemos ya instalado, porque es la mayoría de la radio, un estudio de que la gente habla desde ahí, ¿no? La radio comunitaria está en el territorio, estamos acá, nos cruzamos, ¿no? En el día a día, y eso es la radio comunitaria, ¿no? Tiene una función un poco más amplia que un medio más tradicional. Sí. Y bueno. El desafío también de ser sustentable económicamente, ¿no? Las radios comunitarias tienen como un mito de que tienen que ser, lo que decía, pobres y no tienen fines de lucro. Sí, el fin de lucro no quiere decir que no entre dinero para sustentarse, ¿no? Sí. Lo que no hace el fin de lucro es que la radio comunitaria no se enriquece, ¿no? Con eso. No hay alguien que gana plata enriqueciéndose como las redes comerciales. Exacto. Está bárbaro, pero la radio comunitaria tiene ese sentido de que tiene toda una infraestructura o montar o mantener que está bueno, ¿no? Hablamos otra vez con un compañero que estaría bueno tener
y vamos a ir implementando también algunas maneras de bancar ciertos proyectos puntuales, de tener algo de plata para ir a cubrir la nafta o lo que sea, para ir a cubrir una audiencia pública que es tan importante para la gente. Exacto. O un festival, o el encuentro ahora que viene de jornadas costeras en noviembre, que va a estar todas las organizaciones sociales de la costa. Eso va a ser terrible encuentro. Bueno, vamos a andar por ahí. Entonces, bueno, todo eso va a estar el año que viene moviéndose. Ahora ya se está moviendo. Si alguien tiene una idea también, en realidad, de cómo sustentar, o alguien sea un muy buen vendedor, lo convocamos a que se comunique con nosotros. Por supuesto, nos vamos. Nos vamos entonces, feliz cumpleaños, se nos hizo larga. A todos los que son parte, los escuchas. Agradecimiento total a que se colgaron con nuestra idea. Y bueno, vamos a estar por acá. Y que ya dejó de ser nuestro, ¿no? En ese sentido, parece un cliché, pero el participar, el estar, el escuchar, el mandar un flyer que le llegó por otro lado y se entera todo el mundo, eso es ser parte también. Exacto. Así que bueno, nos vamos y nos vemos. Chau, chau. Chau, chau. Entrevista Manganga, conversemos. Conversemos.